alongle mate aroi alongsi laso alongle ke Meghalaya pen Karbi Anglong ke kachethaklo. Sitame laso alongle asap-o ajoine bang asap-o pilo Karbi Anglong alongle nangkethidunji aphansi bang kabor-i mati di. Sitame kachotiki vek ke Karbi methang akhei nangkachorodun ke bang aso chijinso si ma. Kadokave sitame neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Lasi pini neli pusitame inut Karbipi pu, Karbi pu kachehok pensi neli pusitame labangso kachesong along klam along pusitame nanglelo, lasi nangledunde lang atum an pusitame labangso kachesong along klam along nangledun-etpo pu aphansi neli ahin pusitame choningrilo. Sama, chilan ma chilan la, ya. Kardom. Jo, pini abangke di, pini a-vlogs abangke neli nangliphan nangpaklang ponji lake non, nelitum kedamji lake choche chunji kachesong along klam along asai di nelitum sitame paledunpo, lasi a-video abangke nanglitum kecheng pen hajut ko nang nanpo pusi kadokave sitame nening thelo lasi. Nanglitum sitame kevang avelang atum an pusitame kevang petji, ardi kepidun petji aphansi kadokave ke kedo-an a-Karbi an sitame neli ahin sitame choningrilo. Lasi non neli pusitame oso pen pusitame hedi kedunpo pulo. Non ma yang chu thai ponlo jo. Non abangke di yo, along kachesong along klam an abangke nangledun-etlo jo. Non ma huda kedampo pulo jo. Arlo hedi. Dah. Chilin da, tong neli rok pensi di mek nangprang dak lo jo. Jo de, daksi dolo jo, nonke. Nangkeja atum chokche tolong tame halason parda kechokche. Chelen, penang lang than ya. Sulung dak kechokche thipik. Ladak kedo-an a-Karbi along anuttin along dak kechokche do-etlo. Anuttin along dak. Lasi halabangso arni abangke khei alamrai si dengpo, Karbi si chingkipo, khei si chingkipo. Halabangso lahai abang klemji ma klemkle. Nangrai thekji ma nangrai thekthe lapen nangraiji ma nangraire. Lasi laso alam abang nangpatini dak roi. Lasi council pen kopima ilitum alamthe kelong, kopima alam kelong abangke rat pen chejongklokpo, chethandakpo, cheparjudakpo, komane chingkivi chingkivong puta avelo, komane si rai krim lapen komane si a-decision abang envong pu kalilo, halabangso decision labangke rat aso si en nangpo. Halaso arni pen jongsi kalanglo choklo, council kaningje, council abang ta chekroilo lapen klempo tangho. Menmen e klem petle un-e ta isi isi keklem pon, halaso keklem angthek chepaklanglo, rat jongsi kopima kacheparai pen jongsi rat jongsi kroilo pulo tangte, halaso arni pen abangke ilitum ta kachesong abang alomso porop ington ponkokpo. Ane choche ho. Mo ke asuri armung ane choche pen dak chesong imi thup nanglitum. Chong ke ilitum di. Penang dunpo. Inut ta vangpo sar, nelitum hunger strike nangdodunji. Nelitum nangdunpo pu choklo thalang, non kechengsi labang sirkep ingdeng si abang pechok sinang. Mo angdeng angdeng kachesong nai dopik lang mati ho. Asuri armung jongsi ilitum kachesong nangchengtanglo pulo dak, ilitum a-CM chot kali, Assam a-Chief Minister akeng phuklem adi. Halaso abang. Lasi ilitum, lasi mentum alamrai kedeng. Halabangso alamrai kedeng abangke jasemet lake longle phelang patta kadokave aputhak abangke chetok phrok adim ladaksi phapo ho. Angkangpi All Karbi Anglong Karbi pusi chechini chotpo, Karbi si chepangthek chongpo, khei pen lamrai kedengji Karbi kachesong abangsi padopo laso arni, Karbi kachingki si pado, khei kachingki. Lasi halaso arni ke pirthe son suri asai le do puvoiphit pusitame nanglitum ta dak kedo-an atum nanglitum truck pen ma kevang, tractor pen kevang, Tata Mobile pen ke hala ke nanglitum alam tame halaso arni ke Karbi pu atum an abang edon che-oi plang nangpo. Lake nelitum chepathethelo batu je lapen halaso arni Karbi atum jongsi sunek, Karbi Anglong chingkirset, Karbi khei kachingki kacheparai atum orang japtanglo ma? Halaso arni jongsi kachingki jongsi chetontanglo pulote Hemprek kelong ke hadak pensi atum an kejap chengpong parke. Lasi halaso kachingri arni si, halaso kachingki kechan kachingri, halaso kachingri abang ta pedo peme nangpo kali pulo tangte pini laso hunger strike choche junje ke Karbi phurkimo kon nangman-elo. Pini abang chingholang ilitum ta. Lasi ahokpet abang therak meme. Kecho abangke santhom kecho atum si ke-ong. Seta santhom kecho pensi monit atum rengbomlo. Seta non abangke alanglitum arni arni sitame an chochepin pen pini an ni 12 lo pulote lake lamso kalilo. Lasi aphrangsi abangke neli nanglitum aphan nangchepachini abang lapuson lo. Neli men lake Manav Kramsa pulo. neli kedo Dongkamukam, Langhan ahavar alongsi dolo. Lapen neli en nangne, party amen en nangne, komat ahavar pensi kevang ma labang chethan non lapen nangli men, la-an ta choklo, lapen constituency la-an ta chok. Lasi song pen kevang atum ta do kedo tahai po, dhorom pen kevang do tahai po, tame song pen dhorom party amen pen nangne pusi ilitum aphan tame pachinilo. Lasi non solo ahin pen tame lamthe jok line do tangte, lidung bang ikdam. Kachepak line atum do pote apor dolo. Dunje putha. Arnisi angbong, nini angbong. Monit ke nangli mathasi un-e dei dak ke. Kedam athai aveji, pan monit ke-ong. Di, kacheprek he. Lasi, non abang ke itum lapu kalilo. Ilitum ta malomso kachehanglo pulo tangte, to, pini pen kachesong nangpo, pini pen ke rally dam nangpo pulo tangte ilitum iphi aphan chematha thepin pen, komantusi itum kele dam ma, neli minute 10, neli aphrangsi neli si pale damji pusi anuttin matha nai. Neli si, ne inut vet ne hadak majok lele aphrang neli inut si le pu nai. Non ke, hala muka damde langbom, hala muka damde langbom pupo, kachinghon anpo lason dokok titi. Lasi, majok lele aphrang neli si aphrang da, aphrangsi neli damji pu abang si matha nai. Lasi neli choningri kangtung abang ke pini dak kevang atum an sitame anuttin ta ning duk saidelo da. Ilitum vangpo. Ilitum alongle mate aroi alongsi la, laso alongle ke Meghalaya pen Karbi Anglong ke kachethaklo. Sitame laso alongle asap-o ajoine bang asap-o pilo Karbi Anglong alongle nangkethidunji aphansi bang kabor-i mati di. Sitame kachotiki vek ke Karbi methang akhei nangkachorodun ke bang aso chijinso si ma. Halaso ajo nelitum damlo, alangli Oriel Timung akehai alangli achethe avet pu pangthai tanlo nelitum ning duk pano ni haladak arong asor atum nangkachethandun, ning keduk nangkachethan akai alamo haladak kosonsi kesung ma nangkachethan hedi, emikri buprup. Halatum nangkachethan kosonlo. Aphrang ke latum kedo kethak hedi, kachiraikom aphan hele thengplap dodo mati, iti apder iti ara hele dodo mati. Halaso ke latum kachiraikom aphan latum chibibi tho. Sitame non ke Assam, ladak BJP sorkar vanglo pen ke lahai ahele anta pa-ot longle lapen parim longle tho. Bang hadak Meghalaya chomang atum ke, latum ke Khasi atum ke, latum ke hedi. Bethali ta ot, rubber bethali ot pameka, pameka rod abeng si hedi, rod abeng pensi ekdom beng pameka, beng pameka, beng pameka pen pensi Karbi akhei aphan nang-abi tho. La-an an lasi hala rubber agortis pen ke ap pameka, ekdom ap bak ti hedi, hala rod abeng menlo. Nani longle ke pharlem, non ne vote adamji pong de ili ke longle pen si pharlem si vote apji mati. Sitame halatum ke aning lapu-an kelanglo je Karbi khei angbong kachelang selet ajoine hedi, rubber bethali kacheselam ta aguli mate ahormu ta rod abeng pen. Lapu-an lo. Kesung ke Karbi atum. Ako 144 ako pithulang. Hongbar longle, nahokbar longle pu. Tangte ante ke kum, halatum ke bang pakpo itum Karbi atum chiklim ma. Oh. Ulta si emethang Karbi atum aphan si kesap thuji puto police atum ma. Lapu-an kacheplang itum Assam police along. Lasi corruption abang hedi dak itum Karbi Anglong ke thek tikal non ke. Halaso along abang ke ahokpet ilitum Karbi atum jongsi kachesong lapen ning isi jongsi avelo pulote ilitum kevirlo. Karbi akhei, Karbi akhei atum kachesonglo pongte kechengsi ke law and order atum tame nangkepasaplo lapen heli guli pa-aplo. Lapuson loksi ladak non ruling bom a government ke lapuson si klemdet ti. Telangana hemprek pidet pu ajoine 2013 aningkan erset prungset a movement dolo mati di. Tangte halaso ahut kopilo ilitum Karbi akhei atum si heli amu kecho. Ilitum ako kachini tong thekthe atum tame chini nangpo abang si neli kachoningri kangtunglo Karbi akhei aphan. Lasi jo throk ni throk chesong let do let lo neli tame tebok het, hem ke tebok het he, Rongkhelan pen ke chetebok hetlo he. Voiphit same neli hem chedamde daksi jo throk ni throk bebe let lo. Lason highway hadak ke la main road lo mati. Laso ali akung si nelitum ke tisar me titilo. Amat 19 ajo last vanglo CM abang. MP pensi vang. Laso ke lake MP man melang he. Non ta revenue EM chobom lang he, sami ta hoso ta kehangpo. MP ticket abang kehangpo apor lo. Ekdom chepatibokpiklo, chimepiklo so ta. Amatsi hor akehiji atum vang. Hor akehiji vanglo, amatsi lason nelitum dak tok mati, kopi me-ong hon nelitum ladak ketar ahut demonstration kopi kachesong ni laso PGR VGR alam pulo he nelitum dak tarlo laso apot na. Amatsi CM abang plongoi laso apot. Ne klempo pulote ne klempo mati. Ne pachunpo pulote ne pachunpo mati. Pi pulo alangtum kroikredet ke. Ne ta inut Karbi mati pu aning chepathirlo. Amatsi alangtum along kedun amonit si laso na banner abang nangklokpio. Anke nelitum KSA asomar atum si kesung kepove koso abang ke Karbi ke Karbi saidelo nelitum kadokave ta. Sami KSA keklem abangphu atum si areng keso mati. Amat laso amen pen nelitum sami KSA pu toktanglo. KSA a-logo, KSA a-banner si politician leader atum nangkepaphopi prong de ko-an nidong delang. Amatsi Barnabas Killing sala abang ke direct a-poster abang che chothai joklo, tarthu oklo. Oi, nang komatlo pu. Nang komatlo pu. Nang ladak, nangphan nanglangbomlo de Barnabas pu. Nang kopilo ke ta nangji ke pu. Kangchek, kangchek, ingdoi lai lai, ingdoi lai lai, neli ta bam nun helo si aphan. Oi, sar ason neli Karbi, nelitum ta Karbi, Karbi bom he. Amat Amarsing Tisso abang ekdom neliphan nanghatai phitlo. Oh, amatsi ke la aphi ke la hur chodutpo pu ajoine, sar Barnabas abang ta side chesrai ponlo he. Amat aphi abang ke ekdom ingchenglo. Oi, Barnabas, Barnabas pu ekdom hangrlo. Amatsi sar lapu kali. Nangli jongsi nelitum aphan Karbi akhei akemang, Karbi akar-i jongsi nangli nangpachun pivekpo pulote nelitum ke lasi akenangsotlo. Lasi nangli nang-arjap pivekpo, nangklem pivekpo pu nelitum ke thangjang lelo. Palam he. Ne nangklem pipo pu mati, nangklem pipo pulo mati, pilo nangtum kroikredet ke. Plongoi laso banner pu. Amatsi nelitum chingthur bor-i ke ketare tarkoklo. Amatsi CM abang ta araki hi mati. Nangnidunlo, ekdom lason arum alongsi nangnidun lailo. Amatsi dak lam penang an chingki chethanlo, chingki chethanlo. Amatsi so ta nangningjelo. Kosonlo. Ne klempo pulote nangtum pi apotsi kroikredet. Ne ta inut Karbi mati. Ne klempo pulote klempo, nangtum ta dojoinoi pulo. Amatsi aphi neli Lasi keplang atum pi apot kachesong along vang ahedet. Lason dak kedamtang apot nelitum Diphu Rongkhela along dome. Labangso PGR VGR ajoine nelitum chesonglo. Ichu chekoi long chekoi long, sandal alek kachi, sandal me kachetheng. Seta Dorsing Ronghang ke hai nelitum aphan nangkepu kopilo, sandal alek kachi tu ke anihu kachiri pu. Anihu kachiri ke nelitum kali, nanglitum achi Tuliram Ronghang si anihu kachiri si social media atheng ke kachethan lo kamethang. Alangli si neli, nelihu kachiri, nelihu ta dam si alangli social media along chethanlo, lapen alangliphan ke methang lang ura korak pulang chethanlo ke. Nelitum nelihu kachiri ma, Tuliram Ronghang ke hala anihu chiri. Seta nangkarbok abang ke nelitum aphan si anihu kachiri, sandal alek kachi itum pu. Labangso sandal alek kachi nangkok aphan nelitum kopi apotlo na, nangthanthedet ta nanglitum ta chinilo ke. Seta kaita Tuliram Ronghang akehai kachesong apinchomar atum aphan langrok Tuliram Ronghang chor pakelo. Non dobom Team Karbi Anglong kachipu atum ale anuttin ta kachesong apinchomar atum aphan man peng pithekthe. Lasi neli ning dukpik. Nelitum bahut Kadokave sitame neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Lasi pini neli pusitame inut Karbipi pu, Karbi pu kachehok pensi neli pusitame labangso kachesong along klam along pusitame nangnelo, lasi nangnedunde lang atum an pusitame labangso kachesong along klam along nangkledun-etpo pu aphansi neli ahin pusitame choningrilo. Ilitum kemang ason jongsi chun chetik ilitum sang ne jada som sami ilitum nangsi ar-ilo lapen chunvek nangji pu jongsi ining chethe do pulo tangte ilitum kechunche ason ave, lasi labangso kachesong ilitum chun chetik ke ilitum labangso kachesong bai ilitum ingtonte de nangji, lasi la-an sose se armung sami chejeng nanglang, la-an sose se vangthu nanglang, kenang keledunde atum an sami nangkeledun-etji kevang-etji labangso kachesong along klam along pusi neli ahin sami kedo-an a-Karbi an sami choningrilo. Ilitum khei dhorom chipu nangne, party chipu nangne, Karbi tangte Karbi ning isi do nangji, khei isi do nangji. Lasi kadokave an sami labangso kachesong along klam along nangkeledun-etji aphansi neli ahin sami choningrilo. Lapen ke alanglitum kachesong atum an sami han pini an ke ni krehini kechoklo, la-ansi choche junje pulo tangte koson mati ilitum jorpan choder chet an sami ilitum kedun-e apot. Non pini alanglitum kachesong asongjapi asongjapo atum ke pini arni an ke ni krehini keplenglo. Laso angbong anta ilitum kachuphavek alangli CEM sami anta nangledunde lang, lasi alangli sami vang nangpo, vangpo, chingvai nang aphan ke kaike sitame ready lo puchot ke henolo, alanglisi ladak ilitum kachesong along klam along nangpale si nangchingki nangchethan nangpo pusi neli ahin sitame choningrilo. Alangli CEM sir sitame, non ke alangli aphan ilitum media along badu sitame theklonglo, neli kachingvaiji aphan ke kaike sitame ready lo, lasi vangnon pulo ke pusi ningje mati di. Lasi lason abang ke chokchelo pusi neli ahin pen sitame pudamji, alanglisi ladak kachesong along klam along nangpale dun nangpo pusi neli ahin sitame choningrilo. Aphrangsi neli lamthe jai aphrang. Neliphan lam ningje thek. Ne peso nangkangton chot ke thakthe udun rong thong. Nasi ington abang avedetpo, sorsar abang avedetpo. Dak nangpale si vek adim nangpale le pulo tangte ke ingtonpo, rat aso ke ansoselo kangtonpo, ansoselo kesorsarpo. Apotsi neli ke lamthe keningje thek pen le karjap kali, sitame neli ta inut so arlo pu ajoine pensi karjap. Lasi neli keningje kechokche an ke nanglitum dak nangchetongdun, korte, lapen ke po phurun, pai phurun, lapen ke kethe keding, ri-, kechokche kelele along an ke diya ponpo pusi neli ahin pen lapu-an pensi batai sivet akarjap neli lamthe ri pichalo, kardom. Chini abang ke number one lo ko padun. Hala meeting lo itu tu noi mane helo tu alam. Abong chitin kong lo lagi lang abong. Jo, Bojilin man rek, o, pathok ke Bojilin, de, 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 lake de. No, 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 pulo lake. Lake di Facebook doctor pia try lo lai prak bai, try sa lo. Pulo nang tha Bojilin. Ha? Reset today. Reset tu. Reset. Jo, pini ke ladak kachesong along klam along nangketun ya, korte pini kachetong lak le dia. Chetong dilo netum ya. Lasi pilo pu kedo an Karbi aphan nang eh. Kedo an Karbi ta vang chesong nangpo, vang nangpo. Ala, Karbi tangte Karbi pu amen pen vang nangpo, so padok ave ta vang-et pen ladak chesong nangpo itum ta. Si vang. Non ke lapu ta dothulang, lapu abang ke hero aphan. Phone check chetong lok ma di, phone check tha pu dang hajo. Pu to mang aja. Atum ta parjuno Karbi. Laso kachesong along alamthe kopilo pu ke. Tha. Ya. Bang ta he di. Rat kami chethan chimum apor lo non. Latum chethan nang nangpo. Karbi kachinghon apor, Karbi chinghon nangpo pu labangso alam ke itum than nangpo. Adon tun abang putin dali tu. Karbi kachesong. Karbi lo pulo tangte. Lapu abang ke media atum lo ho. Ne Karbi Live atum ya ho. Netum abang ke di, hem dam tu popular ni simi kangsam chulo mati di. Arni ke dole hai. Arni mare simi dam popular nambe. Hoi dang, lo lo ta chu. Na yang po bo. Motor sting te mek na yang ta lake de, Bojilin ke. Jo, non ke hat ma ke na serang bom lai ta ma dam lo. Lasi komat ma mana kitun delang ke serang tum lapu bus kadang masa ning kilo de ha. Jo, non abang ke di parcel ta nangkele masi di nangvur pen lo. Jo. Non abang ke unboxing kori pa de, nang lang non. Tenteren, no tahu, no. Lapu bo do, hapu ma ke khele dem do. Lapu bo, arjan lapu bo. Stop check ka arjan na thai thai. Taro pu khuli nang do po do. Chalo. Ingsego, ingsego, ta, ta, ta. One, two, three, wow. Ha. La, la, la. Nalo ho kangpui din thekong le den ma Bojilin. Chat mari check bo. Wow, pai pai choi di. Lake jo, kurta, short kurta, ya lo jo. Color hedi pan pini edet jo. Hala dak ke picture lo hedi pura color he zoom pik pen non bang hedi zoom edet jo. Lok pe do ka. Photo ko thai ba pini long pola. Keme keme si ko thai thai le. Ban thum system son non ta jo. Ta lang san la. Neli non ma ke try sude chilam na chilam ne ma. Yo. Sala, chilam na chilam la. Yo. Ne ta hedi laso choi ni mun pilong si kethek long lasi ne sami hedi ka idun na jana long chelo. Si chelo lo de ha kardom. Jo, nanglitum jongsi di lapuson achoi hedi order chining hang matang hedi neli dak YouTube along link biponpo, lasi nanglitum order tha. Nangli senja achoi abangke chelon pik ano neli ta chetheklong hedi. Nanglitum seme order, ili ta sapimar atum seme hedi chingthang thangthe lake thi o-e ding o-e lo mati di jo. Ili sapimar atum thi thu ong te lang no dak titi mati di jo. Bachili ma lake lang lok lo ta jo. Choi choi di pa. Neli di isi chuning di jido lake do-an Karbi atum aphan sitame hedi nanglitum jongsi Karbi a-ok avideo lang putang hedi labangso kachesong along kam along palidun vekpo pusi katok seme neli ahin seme chuning rilo pen ke ning thelo. Arni ke-ong le dodun thekthe lapen arji keding le dodun thekthe pusi ma sap suet apor pusitame arni sivet apor pusitame di ilitum apor chipidun lone. Lasi nelitum sitame ma sap suet apor pusitame di chipidun lo. Lasi nanglitum sitame kadokave sitame vang-etpo lapen chetongdun-etpo pusi ladak kachesong lasi di. Pini a-videos abangke la-an cholo, lasi nanglitum jongsi labangso video kelang pen ning sam mate like, comment lapen comment isi pitha konat pen chenang lang ma. Lasi nanglitum labangso kachesong along nangdun-etlo ma mate nangdunde lang ma comment along chethan chepachini nangde ho.